yawng ngwipyaw ai shani rai ga. Dai ni anhte kalang mi bai rau chyawm n-gun la na mungga ga baw gaw, Hkristan ni a sak jaw ai lam, Hkristan ni a sak jaw ai lam. Hkristan ni a sak jaw ai lam gaw hpa ta? Hpa baw ni lawm ai ta? Hkaja sa wa ga. Kadai hpe jaw ai, hpa majaw jaw ai, kadai na matu rai? Anhte Hkristan ni a sak jaw ai lam hpe n sa shi yang, Karai Kasang gaw anhte ni hpe hpa baw jaw da ai kun, ngu ai hpe shawng nnan anhte hkaja sa wa ga. Ga baw langai hku na, Karai Kasang jaw ya ai lam. Ga shaka ningnan hta, Yawhan a kabu gara shiga laika daw kaba 3 daw kaji 16 hta, kaning rai nme law, Karai Kasang a kasha hpe kamsham ai ni nlang hte gaw, htan bya n hkrum ai sha, htani htana asak lu la mu ga nga, Karai Kasang gaw shi a kasha shingtai hpe jaw kau ai kaw du hkra, mungkan ga hpe tsawra wu ai. Ndai lam hta, Karai Kasang gaw anhte shinggyim masha yawng hpe shi a kasha jaw ai hpe mu lu ai. Karai Kasang a kasha jaw ai a marang e, anhte hkap la kamsham ai ni yawng gaw, yubak nga rai de sa na kaw na, shi a kasha hpe hkap la kamsham ai a marang e, htani htana asak hpe lu la ai. Shi a marang e anhte lawt lam lu ai. Ga shaka dingsa kaw bai anhte yu dat ai shaloi, Karai Kasang gaw anhte shinggyim masha hpe asak wenyi hkumhkrang, shi a hkrang bung sumla hte maren hpan da ai hpe anhte ni mu lu ai hku re. Ningpawt Ninghpang laika daw kaba 1 daw kaji 27 hta, shing rai, Karai Kasang gaw shi a hkrang sumla hte maren, Karai Kasang gaw shi hpe hpan da wu ai. Shinggyim lasha hte shinggyim numsha hpe shi hpan da wu ai. Matut na Ningpawt Ninghpang laika daw kaba 2 daw kaji 7 hta, shaloi Yehowa Karai Kasang gaw aga hta na ga yawn hte shinggyim hkrang shachyaw wu ai rai nna, shi a ladi hta hkrung ai nsoi nsa gawt bang ya wu ai. Dai rai nna, shinggyim masha gaw hkrung nga ai myit masin rawng ai masha tai wa ai. Ndai hku na hpan da ai lam gaw hpa majaw rai? Shi hpe nawku na matu, shi hte kanawn mazum lu na matu lam rai nga ai. Dai hta sha n-ga, shi hpan da ai nga yawng nga pra, tu matu hkrung mahkrung mahkra hpe mung, shi hpan da ai shinggyim masha hpe ap ya ai hku re. Dai gaw hpa majaw ta? Shi nga ai hpe shinggyim masha ni hpe chye shangun mayu ai. Ndai mungkan yawng gaw shi na re, shi hpan da ai lata hte gara mung n lawt lu ai lam hpe anhte ni mu lu ai. Dai majaw, ga shaka dingsa kaw anhte yu ai shaloi, Karai Kasang gaw anhte hpe asak wenyi hkumhkrang jaw da ai hpe mu lu ai. Anhte daw kaba 2 hpe bai yu dat yu shaloi, Hkristan ni a sak jaw ai lam ga baw npu kaw bai myit sa wa ga. Hpa baw ni jaw ai kun? Kaji 1 hta, hkungga nawng ai hku na sak jaw ai lam, shing n rai, shawng nnan na lu ai arai ni hpe sak jaw ai lam. Ga Shahkawp laika, daw kaba 3, daw kaji 9 kaw na 10 hpe anhte ni yu dat ai shaloi, na a sutgan hte shawng ai nsi naisi yawng hta na Yehowa hpe hkungga let nawng ya u. Dai rai yang, na a mandum ni hpring chyat wa nna, na a tsabyi htingrin ni tsabyi jahku nnan hte kabrat na ra ai. Shi hpan da ai yawng hte hpe anhte sha lu ai, lu lu ai, nga lu ai majaw, Karai Kasang hpe shawng ningnan galoi mung chyeju dum ra ai, shawng nnan na nsi naisi ni hpe shawng sak jaw ra ai ngu ai hpe anhte ni mu lu hku re. Shawng nnan lu ai nsi naisi ni shing n rai, kaga kaw na shawng nnan lu ai arai ni hpe sak jaw ra ai ngu Chyum laika kaw ka da ai hku re. Ndai hku sak jaw ai lam gaw Karai Kasang hpe ahkyak madung tawn ai, Karai Kasang hpe hkungga ai lam mung rai nga ai. Ningpawt Ninghpang laika daw kaba 3, daw kaji 1 kaw na 4 hta, Kain hte Abila a hkungga hpe yu dat ai shaloi mung, Karai Kasang gaw hpa majaw Abila a hkungga hpe hkap la ai kun nga yang, galoi mung Karai Kasang hpe manu shadan let shi a lu malu kaw na shawng nnan lu ai namsi ni jaw ya ai Abila a myit masin hkungga hpe ra sharawng na re. Shawng nnan na ntsi naisi hpe sak jaw ai lam gaw, kamsham ai ni yawng a wenyi lam hte seng ai lam mung rai nga ai. Dai hku sak jaw ai a marang e, Chyum laika hta, na a mandum ni hpring chyat wa nna, na a tsabyi htumring ni tsabyi jahku nnan hte kabrat na ra ai, ngu nna daw kaji 10 hta anhte ni mu lu ai hku re. Dai majaw, hkungga nawng ai lam hta Karai Kasang hpe shawng nnan nambat langai kaw taw nna shara jaw let, sak hkrung chye ra ai ngu anhte ni mu lu ai. Dai hku shara jaw ai lam gaw, Karai Kasang hpe hkungga ai, kamsham ai, tsawra myit madun ai lam re. Ndai hku shawng nnan sak jaw ai lam gaw, htam shi ma lawm nga ai. Htam shi ngu ai gaw, tinang a shang gumhpraw shing n rai, kaga kungrai ni shapraw ai lam hta na, htam shi kaw na htam mi Karai Kasang hpe sak jaw ai lam re. Kaja wa, htam shi jaw ai lam a yaw shada ai lam gaw, Karai Kasang hpe kamsham ai lam, madat mara ai lam, Karai Kasang hpe grau kamhpa ai lam madun ai re. Nambat lahkawng hku nna, myit masin salum mahkra hte sak jaw ai lam, myit masin salum mahkra hte sak jaw ai lam. 2 Korinhtu laika daw kaba 9 daw kaji 7 hta, langai hte langai tinang a kraw lawang e myit da ai hte maren jaw u ga, lahpawt ai myit hte n rai, jaw shangun ai a majaw sha mung n re ai sha, Karai Kasang gaw kabu gara ai myit hte jaw ya ai wa hpe tsawra nga ai. Kaja wa tinang a kabu gara ai myit masin hte jaw ra ai lam hpe htawng madun dan nga ga ai. Ga shadawn, ma ni hpe mu langai anhte jaw dat ga nga yang, ma ni mung tinang a tsawra ai manaw manang ni hpe garan kachyen na jaw ya ai, garan kachyen na sha ai lam hpe anhte ni mu lu hku re. Ndai hku na garan kachyen ai lam gaw, Karai Kasang hpe chyeju dum ai kumla hpe madun ai hku re. Kamsham ai ni a amnawng daw jau ai, kamsham ai lam mung rai nga ai. Gam jaw gam ya ai, sak jaw ai lam gaw, ja gumhpraw jaw ai lam hta grau ai shinggyim masha hte Karai Kasang a tsawra myit hpe grau ngang kang hkra galaw ai lam re. Hkristan ni a gam jaw gam ya ai lam gaw, tinang a akyu n tam ai sha, n lu lu n lu sha ai ni hpe hkrup kat wa na matu, masat mayan ni grau nna lu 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 sha wa na matu, kaji htum ni hpe karum ya ai lam rai nga ai. Dai hku karum ai lam hta, hpa akyu n tam ai sha, wang lu wang lang, kabu gara ai myit hte jaw ai lam gaw grai kasi kaja re ai ngu myit mada ai re. Dai majaw, gam jaw gam ya ai lam hta nambat lahkawng hku na sak jaw ai shaloi, myit masin salum mahkra hte sak jaw ya ga. Hpang jahtum, nambat masum hku na, shada daw jau let tsawra myit madun ai hte sak jaw ai lam. Shada daw jau let tsawra myit madun ai hte sak jaw ai lam. Hkristan ni a sak jaw ai lam hta shada daw jau ai lam, tsawra myit madun ai lam mung grai ahkyak nga ai. Luka laika daw kaba 6 daw kaji 38 hta, jaw mu, shing rai jang, nanhte hpe jaw na marin dai, hpring kabrat hkra ning karin man ai dang hte, nanhte a lahpyen e shanhte jaw na mara ai, kaning rai nme law, nanhte htang ya ai dang hte nanhte hpe bai htang ya na marin dai. Luka laika daw kaba 10 daw kaji 29 daw kaji 37 hta, kaja ai Samaria lam hpe anhte ni sa mu lu ai re. Shi a daw jau ai lam, karum shingtau ai lam, sak jaw ai lam mung, anhte Hkristan ni a kasi la hpa langai mung rai nga ai. Samari masha gaw si si ya ai hta pyi n ga, gumhpraw pyi jaw dat ai hku re. Dai ni anhte Hkristan ni a sak jaw ai lam mung, Karai Kasang ra sharawng ai sak jaw ai lam, hpunau wa hpe gawn chye ai ni, manam hku na bu hkawm htawk hkawm taw nga ai ni hpe shara jaw ai ni, daw jau chye ai ni, tinang a aten ahkying ni hpe anawng ai lam ni mung lawm nga ai. Ndai hku gam jaw gam ya ai, sak jaw ai gaw, jaw ai wa hte hkap la ai wa lahkawng yan shaman chyeju byin nga ai. Hpang jahtum, Mahte a kabu gara shiga laika daw kaba 14, daw kaji 17 kaw na 21 a mabyin hpe tsun nna hpungdim dat mayu nngai. Yawng chye ai mabyin langai mung rai nga ai. Ndai mabyin hta, ma langai a gam jaw gam ya ai lam n nga yang, dai ni anhte ni sakse hkam dan na lam mung n nga ai. Anhte tsun na mung hpa n nga ai hku re. Ndai ma lu da ai mung manga hte nga lahkawng hpe shi a tsawra myit hte la wa ya ai, shi a jaw sha mayu ai myit hte la wa ya ai, shi lu da ai hkungga hpe nawng kau ya mayu ai a marang e, masha law law, ndai makau grup ning e nga ai masha la ni hkrai marai 5000 lu sha ai hku re. Dai hku sha anhte a mungkan hpe bai yu dat ai shaloi, tinang hta nga taw nga ai arai, nga taw nga ai myit masin, nga taw nga ai aten ni hte Karai Kasang hpe daw jau lu na matu, sak jaw mayu na matu ahkyak re. Dai hku sha, anhte a mungkan hpe bai yu dat ai shaloi, tinang hta nga taw nga ai arai, nga taw nga ai myit masin, nga taw nga ai aten ni hte Karai Kasang hpe daw jau lu na matu, sak jaw mayu na matu ahkyak re. Ndai hku sak jaw ya ai, gam jaw gam ya ai a marang e, Karai Kasang nga nga ai hka, Karai Kasang yawng hpe dang di lu nga ai hka ngu, mu wa lu na matu, sasana langai re. Chyum laika hta mung, nanhte hpa galaw timung, nye a hpung shingkang shadang shadawng na matu galaw mu, ngu tsun da ai hte maren, hpa mi galaw yang galaw yang, Karai Kasang a hpung shingkang dang dawng na matu galaw ai lam rai nga ai. Dai majaw, hpang jahtum hku nna Hkristan ni a sak jaw ai lam gaw, nambat langai, Karai Kasang a hpung shingkang dang dawng na matu, nambat lahkawng, tinang kaw nga ai shaman chyeju ni hpe myit dum lu na matu, nambat masum, shaman chyeju ningnan hkam la lu na matu, nambat mali, langai hte langai karum shingtau let, grau pyaw ai makau grup-yin uhpung uhpawng hpe gaw gap na matu re. Dai majaw, dai ni ra karawn taw nga ai ni, myit kaji taw nga ai ni, myit ru nna, ru ya jam jau jam hkaw byin taw nga ai ni hpe, tinang a lu da ai atsam, nyan marai aten ahkying ni yawng hte sak jaw let, Karai Kasang a shaman chyeju ningnan hpe hkam la sa wa ga law.